«Лялькин город. Письма Сергея Довлатова в Сыктывкар. Культурное пространство» фестиваль подулын Национальнӧй музейын нимӧдісны небӧг, кытчӧ пыртӧмаӧсь письмӧяс. Найӧс нималана автор гижліс Коми АССР-ын служитігӧн 1962-ӧд — 63-ӧд воясӧ. Гажыс муніс музейлӧн театральнӧй выль жырйын. Залын чӧв-лӧнь, сӧмын ӧта-мӧд бӧрся юргӧны Довлатовлӧн кывбуръяс. Видзӧдысьяс кывзӧны сьӧлӧм тіпкӧмӧн, ӧд авторыс 20-ӧд нэмын медся нималана гижысьясысь ӧти. Юӧсь кыв да серамбана кывбуръясысь Довлатовӧс критикъяс орччӧдӧны Чехов да Зощенкокӧд. Мы занимаемся фестивалем Сергея Довлатова уже 7 лет. Ми 7 во нин котыртлам довлатовскӧй фестивальяс. Чайтім, тӧдам сы йылысь ставсӧ, а вӧлӧмкӧ, ми унатор эг тӧдӧй. И талунъя паныдасьлӧм восьтіс миянлы уна выльтор. Тайӧ небӧг, мый нимӧдіс талун музей, сэні Довлатов дзик мӧд мортӧн петкӧдчӧ. Позьӧ шуны, воссис выль листбок сылӧн олӧмысь. Литература туй Довлатовлӧн воссис армияын служитігӧн, кор сійӧ веськаліс Комиӧ. Вӧлі тайӧ 62-ӧд воын. Куим во нуис служба татчӧс колонияясын. Войвылын том морт выль ногӧн видзӧдліс олӧм вылӧ, тӧдмасис выль йӧзкӧд, выль ног донъяліс ставсӧ, мый вӧлі гӧгӧрбок. Медводдзаӧн лоины Сыктывкар йылысь кывбуръяс, а стӧчджыка кӧ, письмӧяс. Найӧ и лоины подувнас выль небӧглы. «Лялькиным городом» Сергей Довлатов. «Лялькин город» — тадзи Довлатов нимтіс Сыктывкар. Тані оліс ныв, кодлы сиис тайӧ письмӧяссӧ. А на пыр юксис мӧвпъясӧн, сьӧлӧмкылӧмъясӧн и видзӧдласӧн, кыдзи паныдаліс сійӧс ылі войвыв. Письмӧяссӧ гижис Светлана Меньшиковалы, Сыктывкарысь студенткалы. Артмис видзны 40 гӧгӧр гижӧд, наӧн и юксис ань, и артмис йӧзӧдны письмӧяссӧ. И ӧні Светлана Меньшикова сэтшӧм жӧ мича да шань ань, быттьӧ воясыс эз и кольны. Я, конечно, не люблю выпячивать себя, и я всегда хочу быть в стороночке. Я, например, Светлане Владимировне говорю: «Светлана Владимировна, меня здесь нет. Нету меня тут». Помасис рытыс шылада спектакльӧн. Сценасянь юргисны Довлатовлӧн «Чемодан» небӧгысь строкаяс, а тӧдмӧдісны гижӧдъясӧн нималана саксофонист Алексей Круглов да Россияса медбур джазовӧй вокалистка Карина Кожевникова. Кыдзи пыр быд кывйын, шмонь, олӧм вылӧ ас видзӧдлас. Дзик татшӧмӧн и вӧлі Довлатовлӧн творчествоыс. Мы принялись за дело. Сначала работали на комбинате, потом оказалось, что нужно спешить. Станцию решено было запустить к ноябрьским праздникам. Пришлось заканчивать работу на месте, то есть под землёй.